Hola pupilos de YouTube, el día de hoy vamos a hacer Slime Galaxia y para eso traje a una invitada especial, Sarita. El día de hoy les vamos a enseñar cómo hacer esta buenísima receta para el slime. Lo que van a necesitar para esto es 100 mililitros de pegamento transparente, 50 mililitros de agua, 20 mililitros de solución para lentes de contacto, brillantina o diamantina plateada. Yo también elegí azul para que parezca más una galaxia y colorantes. También vamos a ocupar 200 mililitros de agua hirviendo y una cucharada de bicarbonato de sodio como esta. Lo primero que tenemos que hacer es disolver el bicarbonato de sodio. Vamos a también necesitar el agua hirviendo. Pídanle ayuda a un adulto porque se pueden quemar. Vamos a empezar. Ahora mezclamos hasta que se integre todo y se disuelva el bicarbonato de sodio. Y lo dejamos enfriar muy bien. Lo que vamos a hacer ahora es vamos a mezclar el resto de nuestros ingredientes. Sí. Sí, por favor. Vamos a poner nuestra agua y luego la solución de lentes de contacto y nuestra brillantina. Y mezclamos. Ahora ya tenemos nuestra primera mezcla fría Y también nuestra segunda mezcla lista. Ahora es tiempo de juntarlas y crear nuestro slime. Como en el último video hay que lentamente echarla en una esquina y juntarla. Esto va a tomar un rato. Como ven, ya se está empezando a formar nuestro slime. Con nuestra mano vamos a seguir haciendo lo mismo, aplastarla para sacar las burbujas de aire. Mililitros de pegamento transparente, 50 mililitros de... No tanto. No tanto. Lo que van a necesitar para esto es...
Si te gustó el video, suscríbete al canal, deja un comentario y dale a like. Aquí te dejo otros 2 de mis videos para que veas. No te olvides que todas las semanas subo videos nuevos.